ya niguo kurigiririwa n'ibigori byonsi ari tutugete tutugete chombe chimboli chingondi chibunda tiangwa nirigore chombe yatokana nga engombe labda engombe yao tugete ne elio tugete yatokana nga eliye ngonya korole biashara karakonya korole biashara yatokana nga litukerio labda naro yeganetie ekikomo korole biashara binde byonse labda biashara byokogendie kere mesingo siewere nabakonyora nga ningo tumeka chira soko gendie mesierie ese machine area osia tokana nga labda nabwate shughuli ne ngombe yao ngombe yeri yatokana nga wasukile labda wachira soko wachire kera to chakobera isiko kusembaga ni bakurangiria kusena sekete kwara kogenda kusena matanga kwagenda yatokana nga buna wachire narunyiganeti akarayiganetie oja onyoranga egeitegesie of course nabago kigora onyoranga ondete yo muchoyo yajwa kesimi yao terigosoa matenki yakora ngosi bore ngombe yao ogenda nero eri yao nyosibora ogenda nero mono kumpe nkoira no kale mate chombe njimanyete ali musu njimanyete abanyene bona oliryo kale gweto gokwana gosene labda nesi myo gokwana gosene ndo gokwanera ngombe liyana kwa makwebona ki ngombe itali yana koko chikuskake kwanya ngombe ne yao bona kwanya kubona ki ngaki ngombe yana yaika ngaya bamwabo ninje nakorabo ninje nanye sibura sinje natanyora tuyo ndetale ngorro lakini bono lende to kumia engo gamba tole bono ga kitaribobe asenge njonga kwa siwere ngombe yabande wachire labda bunakuaga netia kole shughuli chaya labda bunakuaga netie bono gotegete ko jirani kwanya kombera no monyene bono mbuitiru chabange asenge njonga ki onye tale ngororo isiminero osomuganye omotebi osonyo kwabote plan kwa komote kurumara gobanga mambininga netio konya ngombe yao egere nkorereki ngore shughuli mbwate bono mbuitiru chiagokya ego chiagokya asenge njonga embweyo nembere ko chasa yonde nabo bamwabo mino yes nabai no iso moke lakini ere buyo motenga ki ya senge nchunga imbwate shughuli nengombe lakini wanchonkonya agotebie gosiaya labda nabona nyore ngombe labda konya ya ruali nkonye betale nge sindani gose nabwate mpangirio gwa ngombe yaye trigo chiago kira bona rige kana kobolinga ine gaki igombuya bona ntutugete sesarika seso tutugete buya sana yatokana ngasi tutugete gosene bimoni kuganeri gubire byatungwa cisindani byabetu cisindani asenge nchonga kulingana na ministry ya health nga chisese nebimoni bibwanta ko tongwe sindani asenge nchonga emocha ni ekorome nabakalete sumwa somobere lakini akaretongire sindani obwata makamarubaye konyorore nga yabere boronge yatokana nga chisese kiria ayo manyene gusiburanga kienda yonsi wachiburanga kienda yonsi yatokana nga bono gabo omuchoyo ne chisese kirororo nandi bana mbari gocho sezibona chama yakororo chiabutora chatambuka moino mate chakorera mabe tomenye sindani tokorete kiende yonsi yatokana nga aye kwayetigire yachire moino ne sindani echumba tangaste na usomo tulito tangaste nga bonega sindani chikaneria se chisese ase bimoni asenge nchonga minister of health na beta geteigo asenge nchonga na bera kore kiende yonsi etokana nga nobwate kinga yao na ubwate maruba ali gotemaki ya etuko yane ninyi bwate sindani na ande bintu na biebi teba sakoleta maroire go chasa bantu yatokana yachire moino yaromira abana yaromira abageni na bamugeni yagocha labda osirirenjira bono osoira somoche ese somatenjire kitari gokoga ese se yacha ngora yamoromire bono yareta bokongo bono kiekora nkoburiga sese konyora mariogo ebibusi gotongwa esindani bono gaki ine bwato bokongo because engotangase kwere engotangaswere bono nakiera nkoburiga ayo tari gotonga ese ya esindani goseke buski yao igonga bono tutagetia senge njonga ngochokoletere matara bona aye kwa tigire sese igo chachire moino charomira abande bono gakite biteri kiyabangiya na cheberango bolinga etabie yigo sembwe yo etariko gokimanya abantu tariko bangiya kirango bolinga ine gaki igombuya sande gose chinga kichinde yatukananga ali inka emetenero rokero mutasimegete mete yaye kero mondagara simekire mete yaye gosena ali asoro bebe osimegete mete yawo seneme kabiro seneme lingam yatukananga meteri yabe ile metemerene kabisa yakinire yachiri iguru yatukananga
engaki eri otagete koyegecha ebutumambire moino kwa Nyarebe, ebutumambire moino kwa Brighton, ebutumambire moino gaiga kwa Kibati, gose ebitungu asimegete bono inkige kogera ogo okay chinga kinchirororo labda no ene bitume bibiteiyo chibando labda no ene chindagira chinde chonse chiteiyo inkige kogera otari gotiga chinga kicho omago gecha omoto uyu ngakwa gecha omote otambuka moino otambukire moino umenya gosari urubago chimbago jasarekire ndagira yasarekire kende yasarekire bono yatuka nga ngobori wori ngaki ingirende gware ko koreka sengencho nga nkware korati ndagirera ruo gose nkware gotemanchirende omotoria owe kwa obuye igo gosonyo beke labda asoro bago gotire igo bichingo ria uri bamura batire igoro oyo sibegero ogukwao mono chire moino ochire kwa Brighton moino gose kwa Kibati gose kwa Sultan ndagira yasarekire mono koko borigwa nande kwange akoba igoro mono tabiteri uchiago asengencho nga ndagira yasarekire orubago rwasarekire mono yaretire rio mana onkaria teriko chiagokia akegora nkobori ngaki ine gaki igombuya osiyatokana nga labda ndagira njare ngororo yare koira chinga kigetiga egere ndagira yakoreki erusi gwororo ayo monyene kwagenda watebya abanyana ngaki ngabono ntagete ari kwane tagete nchenkorega labda murahatirana ntagete nchenkorega bono kiro mondo gatirwe rusi ndagireye chinga kinchiroro no monta ko ngaki ngakigete rusia ndagira yao abono kwa Nyarebe omoteno ororo chinga kinchiri choto tenkoe gose labda gose ne 3 months 4 months 6 months kulingana na sheria chinga kinchiroro ogotebunga yaya chinga kiechina linda gereko chokorwo gose na rio montako rusio ngabona hoto twara kishenta kete kwaga changole bintu byane ya bintu mbiri ko genda igo kulingana na sheria ne ororo ngaki chinga kiketenchiro oyarusie mete yayo oyarusie ndagira yayo oyarusie bintu biri abega tororo egere manyako bakwao bona ekwara kishire bintu bya manyago saleka kwange akobeka usana matofoli oroto kwaga chamo changa waitiandonsi asengencho kwao tabitiri chabangija chinga kichitika tokanye asengencho ngangu ikachire kulingana na ne sheria akegera bolinga ki etabye yayo bwate utakata kwara kishe bintu tabiga kingo kokire ayanya kokokia abande geko bagecha nakigera bolinga ki ine gaki igomboronge turonge ichimbo cheto omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ryugonchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to wikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe maya kichi bese nguru kuchira Marieta mange sana